Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun lansa pensaun sosiál ba idozu no ba ema ho defisiénsia sira, ne'ebé sei implementa simultaneamente iha munisípiu hotu, iha loron 14 fulan Agostu tinan 2023. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores. Ministériu Solidariedade Sosiál e Inkluzaun lansa pensaun sosiál ba ferik-katuas no maluk ho defisiénsia sira ba tinan 2023. Ohin, dia 9 de agosto 2023, Ministério da Solidariedade Social e Inclusão ohin anunsia ba públiku katak pagamentu pensaun sosiál ba ferik no katuas no ema ho defisiénsia sei implementa simultaneamente iha munisípiu hotu-hotu iha territóriu tomak, iha loron 14 de agosto, tinan 2023. Ba poupansa Banku Mandiri, BRI no BNU sira bele halo levantamentu liuhusi konta bankária. Entretantu, sira ne'ebé seidauk iha konta bankária pagamentu, osan sei selu direta ba benefisiáriu sira. Dekretu-Lei númeru 53/2022 afirma pensaun sosiál ba ferik no katuas no maluk ho defisiénsia sira sei hetan pagamentu ho montante 57 dólares amerikanu ba kada ema ba kada fulan. No agora ita halo pagamentu faze primeiru nian ba fulan ne'e uluk. Totál benefisiáriu sira hamutuk 99.564 pessoas, ka 995.064 maka hetan benefisiáriu husi pensaun ne'e, husi munisípiu 12, inklui RAEOA. Pagamentu ne'e halo kada fulan neen dala ida. Ba tinan 2023, sei pagamentu primeira faze tuir loloos akontese iha fulan Jullu, maibé foin bele realiza iha fulan Agostu, tanba iha reajustamentu dadus benefisiárius ba tinan ida-ne'e nian. Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun simu tiha ona korrespondénsia husi BNSTL hodi loke pagamentu pensaun sosiál ba ferik, katuas no ema ho defisiénsia iha loron 14 fulan Agostu, ba 14 de agosto 2023, iha sede suku sira iha munisípiu hotu. Prosesu ne'e sei hetan asisténsia no apoiu másimu husi Instituisaun Nasionál Seguransa Sosiál, INSS nian. Ami hakarak konvida benefisiáriu sira hotu ne'ebé preenxe ona rekizitus sira atu hakbesik ba fatin dezignadu no ba pagamentu ne'e labele haluha lori mós kartaun identidade ne'ebé deside ona hodi hafasil prosesu pagamentu sira-ne'e. Ekipa pagamentu mós sei tulun benefisiáriu hirak ne'ebé labele hakat mai pagamentu. Deskulpa, mai fatin pagamentu hodi bele hetan sira-nia osan ne'e. Reportajen Marquita da Silva, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.